Jotono lamsogo ani daily vlog o. Phaidi hinkhe chwng tabuk video suru khailaisinai. Jotono no phung kaham. Tabuk hinkhe ang satrai sogwi tongo. Mamwi rok joto songwi paibaikha, twi tukui yakui tabuk phungni satrai sogwi tongo ta. Satrai sogwi yakui paikha, tabuk hinkhe parcel nawi nogo thangwi tongo. Hinkhe ah jaga o change khai phuru puisa mankha, hinkhe o puisa tabuk dai rwgwna. Oko jaga. Hinkhe ang thasing phuru oko parcel naharwi phaimani abono nokno tabuk phunukgano. Iko omo purple color. Purple color ni ang kaisa oko shoes naithokjakmani tongo. Hinkhe amo sumna bagwi sari si omo. Hinkhe amo oko 1200 teka nao ta. Hinkhe ang abono order khainai khaimano, haiphano subui naisino hinwi. Oko 350 se sari hinkhe blouse bo mano naisir patla mani mo tamkhe sumnai bisingo ri ri si ma subano. Hinkhe mono tabuk sisigwi yakui tonwi rwgwna. Ang bahai khe shoes sumnai nai naidi screen o phunugwi rwano nokno. Ar jodi omo sumani video naina muchung khe tola comment khai sadi. Good morning. Hinkhe ang tini bachana kisa lerkha. Hinkhe mai se tini tei bo mar khe lerkha. Tamo hwnkhe miya ekre thumnai lerkha. Boni bagwi nai bo disturb khaio. Chwng tini miya o ama song thuma jaga thubla. Ya bo se mwtwrwi the tipo hai hai pra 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 mango. Ya mwtwrwi thangliya. Boino room o mane nok rok si no o ya nok rok thwi maya tipo. Hinkhe ah jaga bike tongo, hinkhe bike rok hokjaknai se hinwi aro ma thumani. Hinkhe abo se aikha, aini mai twi chai paimano ma current kwrwi. Hinkhe ani mobile 4% se tong sio battery, hinkhe ang charge rwgwnai. Hinkhe ko chini Bisramganj area rogo jodi current kwrwi rok hinkhe current office o thangwi rio. Hinkhe tini khe hospital o thangwi risinai, hospital o hadar tongla, hinkhe boi kok satwi satwi hospital o thangwi ri tongwi sinai. Hinkhe ani onyo kam rok bo tongo, aborok wngkha tamo maisa ma lolo yang kisa kesor rok ma, kesor rok chao dogan thangma se dogan bondo chini. Ano ice cream paisa rwphaidi. Ang oko swnadi chakmani status nugwi chana muchung thangkha. Tini text khai tongo bai. Hinkhe to masa rwphai sinai. Tabuk hinkhe chanasur rok tei twma twma jeno mimi rok dalugwi nai chana nai tongo. Thoro thogo chainai gina dibor jora hinkhe ang omo hai khe mang swnamwi ma chao, natani gutani chaya hinkhe tong swmaya diboro hinkhe chama loi wngsukha. Hinkhe tabuk khe bo charge rwnani hospital o sogwi kha, hinkhe hardar no bo bini parcel gorini charger order khaimani khuluk rwui tonio tabuk. Iko iyo gorini charger order khaina hamani wireless charger, hinkhe ko charge rwui tongo tabuk hospital o. Hinkhe tabuk hwnkhe bo bazar ni sokpaikha ani banta ice cream twi hai khe iko gos goli khena bazar ni twi himani. Ice cream goro goli khaijino bazar ni twi himani. Goli thang ta. Dud mang, dud mang. Chanda. Phung thai kan tham phai ko. 10ta rok thang phan ta. Ang aswk cha hai kusui je miya pura. Wari mang ma thao. Mo coloring. Tam tamni flavor tongo oro. Coloring. Thogumo kisa dud hai. Khuchuluk bai chuluk tei suluk bai suluk wngmo. Wow. Pholok chika hama khe kanjak bwdwi chun chunu. Chika di umayu. Ni amsali, amsali. Ni pholok chika hama ang jakhang. Amsa na ja. Am. Am. Tam bazar thanai ma hai chokho. Haja. Wah, am bagwi pholok kaham khe kanjak ta. Bui kaham ang chokha. Ang awang saya. Bo bui kaham ang hama, phoi bo kaham kanjak. Eh, na, tisa jana haturai khin bose. Wow. Juju chai chokha, juju twi. Bazar ba, nono laijak hai tei da. Ha? Puila phuru hinkhe, "Oh, bai," hini dhung tika. Mani phunuk de. Mani phunuk de. Mani. Ui, ui, ui. Don mani phunuk de nang bahai ma tong tabuk. Bisa mani phunuk do. Bazar se. Mani phunuk do kisa. Sampura auto thani ba se naro tongna kirjo silo. Ta ta. Ta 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 ta. Ang mamu songwi tong mani phai do kisa. Ahaye. Chunchun buri ni chiring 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 khnao. Asa atu chunchun buri khorang nai khnai. Tom kaisa do to. Khna phai nai thanga ta ase gyan khnao chun sarang tong na. Abo hanyo. O jubre. Hi. De. Bye hini. Bye, nini head le. Nini tang le tang. Oh, nini le. Oh my God! Wow! Dun dun rujak hanyo. Nose le nose, tun tun yo. Nose. Nini nose le. Oh, ma. Phunukgo. Hinkhe tabuk hinkhe chunchun bwrwi song jotono thang bai kha bong, bong nogo ang berina thangmani, oko berina thangmani se ano rwtharwi phailaio kha borok, hinkhe tabuk nogo thang bai kha. Hinkhe horni mai chayakwi bebak pai pai kha, tabuk hinkhe thungna si, o nogo thungna nai chwng tini, oko bike o nogo no ton bwla hwnkha hinkhe bike rok khokjaknai si hinwi o nogo no tongna nai, bo hinkhe ayang o baire o si. O tabuk horo se baire o game achugwi thwngwi tongo ta hwnkha bo. Twi sarok twi twi khwna morning o wngkha manwi hataro phunani twi kwrwi kha hinwi tabuk horo sarogwi rwdi hinwi sai rwmani baire o achuk twi sarogwi tongkha ta. Hwnkha hinkhe aswk mwtwi thangya ang jaga rok se thumani wngkha nijini bisina nijini bisina thuna nango aboni bagwi mwtwi rok thangya miya bo hai pra pra aswk okol bo hai. Doi mwtwi thangya khe jole di ba hinkhe tini phungo aibo kisa phano ma thungya. Nogo borok kwrwi, nok rok mwrwkna nango, hinkhe ama song jotono para thang thang mang aboni bagwi nw. Hinkhe tini ni video aswk no sinai.